Nazirler Kabinetinde cinsiyet zorbalığına qarşı 16 kün bütündünya aktsiyasına bağışlanğan sergi açıldı. O, zulum qurbanlarınıñ on kerçek ikâyelerini aytıp bere. Olarnıñ arasında tek qadınlar degil, erkekler de bar. Aq-uquq qoruyıcılarnıñ malümatına köre, soñki eki yıl içinde Ukrainada poliske yardım sorap muracaat etkenleriniñ sayısı 25 faizge artqan. Bu sene ev zorbalığı içün 1500 kişi ceza aldı. Sergini prezidentniñ ömür arqadaşı Olena Zelenska ziyaret etti. Hatırlatmaq isteyim ki, noyabrniñ 25-i, qadınlarğa qarşı zorbalıqnen halqara küreş künü. За devyat mісяців цього року Bu seneniñ doquz ayı içinde poliske 102 biñden ziyade muracaat keldi. 2017 senesi, eki yıl evelsi aynı vaqıt içinde 83 biñ edi. Yani miqdar 20 faizge qadar arttı. Amma bu memlekette zorbalıq seviyesi artqanını degil, bunıñ aqqında aytıp başlanğanlarını köstere. I would say that those four Ps. Dört qaide riayet etilmek kerek: aldını aluv, qoruv, cezalav ve siyaset. Olar memlekette er bir adam zorbalıqtan qurtula bilecegini kefalet ete.